Diwrnod 4. Ynys Môn 1. Taith Diwrnod 4. Heddiw, da chi'n mynd i Ynys Môn, Din Lligwy, Moelfre a safle Penmon. Heddiw byddech chi'n ymweld ag Ynys Môn am y cyntaf o ddau ddiwrnod ar yr ynys. Yn ystod diwrnod pedwar, byddwch yn ymweld â Din Lligwy, Capel Lligwy a Siambr Gladdu Lligwy. Byddwch hefyd yn treulio amser ym Moelfre ac yn ymweld â gorsaf y bad achub cyn gorffen y diwrnod yn ardal Penmon yn ymweld â Cholomendy Penmon, Priordy Penmon a Ffynnon San Seiriol. Din Lligwy LL 72 8 NH Gellir dod o hyd i safleoedd Din Lligwy tri chwarter milltir i'r gogledd o Lanallgo, oddi ar yr A5 dim 25. Wrth y gylchfan ger Capel Paradwys, cymerwch yr ail droad gan gymryd ffordd fach neu drac gan ddilyn yr arwydd heneb hynafol. Grŵp cytiau Din Lligwy, Capel Lligwy a Siambr Gladdu Lligwy. I gael mynediad i'r tri safle, mae angen i chi barcio yn y gilfan hon tri chwarter milltir i fyny'r ffordd trac sengl a cherdded trwy'r caeau i ddod o hyd i'r gwahanol safleoedd. Mae panel gwybodaeth yn y geilfan. Mae'r safle hwn yn arbennig oherwydd nifer y gwahanol gyfnodau mewn hanes sy'n cael ei chynrychioli. Capel Lligwy Mae Capel Lligwy trwy'r cae ar y dde o'r gilfan. Cerddwch i safle grŵp cytiau Dên Lligwy. Ewch trwy'r cae, gan gadw'r wal ar eich chwith tuag at grŵp cytiau Dên Lligwy. Ewch i fyny'r grisiau. Ewch trwy'r giât ac i fyny tuag at y safle. Cerddwch i mewn i safle grŵp cytiau Din Lligwy. Pan da chi'n cyrraedd Din Lligwy, darllenwch y paneli dehongli yn y safle a chwblhewch y dasg. Pan fyddwch wedi gorffen, dychwelwch ar hyd y llwybr yn ôl i'ch car. Ewch at siambr gladdu Lligwy. Pan dych chi'n cyrraedd yn ôl wrth y ffordd, trowch i'r dde a cherddwch i lawr y ffordd i'r gamfa sy'n arwain at y siambr gladdu. Siambr gladdu Lligwy. Mae siambr gladdu Lligwy i'r chwith, ychydig trwy'r giât ar ochr dde'r ffordd. Gyrrwch i Foelfre. Cerddwch yn ôl i'ch car, gyrru yn ôl tuag at y gylchfan a chymryd y troad gyntaf tuag at Foelfre. Pentref Moelfre. Trowch i'r chwith wrth i chi agosáu at y pentref, a chwith eto i mewn i'r maes parcio am ddim. Lle mae toiledau? Amser cinio. Mae Moelfre yn le da i gael cinio. Mae yna ychydig o leoedd i brynu bwyd. Mae'r llwybr hwn yn arwain i lawr at lan y môr. Cerddwch i safle y bad achub. Dilynwch y llwybr a cherdded tuag at Ganolfan Ymwelwyr yr RNLI a gorsaf y bad achub. Hanes y bad achub. Cymerwch amser i ymweld â gorsaf y bad achub a'r ganolfan ymwelwyr. Gwrandewch ar stori o'r Mabinogi. Mae yna nifer o seddi lle gallwch chi eistedd ag edrych i lawr arfordir Gogledd Cymru a dros nifer o safleoedd cestyll. Gyrrwch i Benmon, LL 58 8RR. Ewch yn ôl i'ch car ac yna gyrru i'r de i lawr yr A5025. Moelfre, Pentraeth, Biwmares. Pan gyrhaeddwch bentref Pentraeth, trowch i'r chwith i'r B5109 a dilynwch yr arwyddion i Fiwmares. Biwmares. Pan gyrhaeddwch ganol y dref, Trowch i'r chwith. Gyrrwch heibio'r castell y byddwch chi'n ymweld ag ef ar ddiwrnod 8 ag allan o dref tuag at ardal Penmon. Penmon. LL 5 8 8 R R. Trowch i'r dde Wrth y gyffordd hon, a dilynwch y ffordd, gan ddilyn yr arwyddion i Benmon. Priordy Penmon. Parciwch yn y maes parcio bach ychydig heibio Priordy Penmon. Mae'r tri safle yn agos iawn at ei gilydd. Colomendy Penmon. Mae'r golomendy dros y ffordd o'r priordy. Ffynnon San Seiriol. Cerddwch i lawr y llwybr troed i'r ffynnon. Penmon ac Ynys Seiriol. Ac yn olaf, gan eich bod mor agos, mae'n werth gyrru i Bwynt Penmon i weld y goleudy ac Ynys Seiriol. Mae yna gaffi a allai fod ar agor. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ewch yn ôl tuag at Fiwmares ac yna adref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.